Tutigarete ensemeyo ya kijauri ebunge ya burabu asumu basokano yomobe obete kogo korekana ritukure igoro nigo abarai ao kurwase county ya Nyamira bagendereire gutuma amagomba abo anene muno gotiase chiamate chire chiabete chigosiria bamwabo ase umubasokano yo bakora wano mu governor we county ya Nyamira umoske Amos Nyaribo gwetera liuko riaye nigo atebire serikali nigo irachi gotenera chipil chenya gitari anene muno ase baria batigeretwe n'ekingoma chintindi ase boigo omwana siasa Philemon Murara pia minere esokire na korua engora yaye gochase chiamatecho na boigo koboria abarundi na boiga abantu koba maiso chinga kichiria bari ase chipara bunenchira ya moyo kurenda amagima abo fatika dikisemba no robotiro kobwati ase nchira eyobwikirano kubwatekana n'umubasokano omubebwe para oyokorekanete ritikoria igoro magoroba asomochie okichauri imeye wode ya Nyansiongo ebunge ya Burabu county ya Nyamira nigo abarai ao kurwase county eyeiga ya Nyamira bakorawa n'umugabana omoske Amos Nyaribo bagenderete korwa engora yabo kuchase chiamate echo chanyorete uwakwa ukwo haseri uko erio mugabana Nyaribo arika nigo akwerera buna serikali ya Nyamira nigo egochia gotenenera obobwenia bwa nyagitari ase baria bagenderete kurwanirira obogima bwabo naboigo serikali eyo ya Nyamira nigo erachie kubwaterana n'echinsemo ao chirengete amang'ana apara erio gotinya obweto anene asayo omurai onde bwesokire asogotuma eng'ora yaye n'omwana siasa Dennis Nyasato Onyancha oyo bworokirie erang'o y'obobunge bwa Burabu nigo aburire abarai naboigo bonsi bari n'owanja okuya bwesokia erio gosira chiamate echo basiretie abamwabo boni unali kubwe eng'ora yane ase bari bakweretwe n'abamwabo nase bari barase ibitanda bene gitari gonalete eng'ora yane enene gonali kubaburi chinga kibune echiga tocham tubwaterane ase abari bamintu banyorete obokuma bamwabo basirete torenga nakitoko baeni tobesikenene abari barase bitanda bene gitari nende nali kubabulga kimwensi asomore tubwaterane turenga naboro banyorete obogenia uri bwisaine igo nali kubatenga pole tine familia yane atraje twatabinga pole sana gukwana na getembe boigo wetrase enchira yesimi nigo omwegereri Philemon Murara apiemi oyo boigo ore nobote asekerego kyobo seneta bwa Nyamira nigo asabire serikali kobeka chiwobi chisaine asayo na boigo oboririe abantreba koba maiso ebiro biria bare asepara erio okeania imebasukano engabneyo tigangiriri bageri kwa kapore sana ase bali banyore tobo komu ase achari yawe atarige chauri te asire tiobogima bwabo ende no batebe serikali yari gwanja emanye sababu ye achari eyo ekogera okora sabu na bare hotspot ya achari babeke no ane chipam egere abantu mbana kumia na gusire obogima bwabo ngoteba naba abaendi chigari tigatope kef ekarotoko endi chigari ekogera gusirio obogima bw'abantu ase achari epara nigentekete sana chinkaki echecho nigo abanainchi na barabwo bagendereire gukwanira umubasukano oyo ase para na basabire gutarira are kurwase epara na boigo baria bagokora obonjoriria bwabo ang'ina ase para basabirwe koba maisobo na kwerera John Maronga etuere yagete ekake gariende ekachikonyora abantu bateneine egaita n'abantu baito mogoike para mwatene nororo ekenye egari yaetaiga naye goko etaiga berare gaki tori komanya lakini berambe so naende egento twaroreire bono eserikali mokorore ekone inerembe tige ekone yegororwe ekero yagoreirwe ekene egari para bebuya abana kemuranche gaki mokoreta kware binte para iguru naende yene para kigari no chikoeta iga naye no bwareta
naende chigari no chikoita bono roche nenyore buto ke chibureki tegotacheti igo perare korwe separa kaki morore esimoko beke binta bangina mabuna chari yabete bono yare ngocha konyora gusene chiro eyangocha goita abantu abangi Kingoripota Gatembe korwa ase county eyeiga ya Nyamira Jefat Gad Gisemba.